Avec na baden, me a baden Marie pren a vras, Marie pren a prad zo un dral. Marie pren a prad, e oa o chom en tumlag e broleon. Marie pren a prad en e foulaie ar c'hiliog eus ar c'haira. Gwelet e oa e plu o lugerdi dinant an eol o para. Gribel rus tant soun war e ben. Marie pren a prad en oa ar mab hag a yoel da doulo o war e gouche bartolot. A setu Marie en oa soujet ma deuf e mavig e permission de Michela et da heliog. Mais ne ouie ket re a va se peur et teuf e mavig e permission. A vechou e la vare e teuf e vid nedelek. A vechou al e la vare e veche e teuf e vid a bloaz nevez. C'hoant e doa don evit an edelek, me an e doa evit refal an amzer. Zo da gaout. A c'hoant e doa don evit ar bloaz nevez, me an en doa e zafe vonet bobon gant par e yovon. Setu kent a gwelet an devez, a lizer o ton digan ar mabig, da la varet e teuf e permission evit ar bloaz nevez. Setu ma savet an tout la prez war gorf Marie pren a prad, evit prepari ar c'hiliog, ar ben a teuf e ar mabig e permission. A Marie da boulaie a tapa ar c'hiliog, a rask, a tu, ar plu an tuman, ar plu an tual. Kemen a prez yo war c'hor Marie pren a prad, en oa ar c'houn ar c'her da la ar c'hiliog. Setu mat navel, ma anet eo deor en doa poan a pokez kiliog. Spondeus e oa gwelet an ean o krial. Klevet e oa petek e penal a harter. Pevez kristigez. Paokez kokoriko ver. E mem eus an ver oa dispuet ar kiliog. Kent a gwelet an telegram un en gavout digan ar mabig da la varet. Ne deuf ket e permission evit ar bloaz nevez. Ne deuf nemet evit gwellioù pas, a blamour a ben neuze, evit iror an deiz. Heureusement ne oa ket anv deus an eldaou an pevarzek da poent-se. Lakom evit a laoun daou penverzek o kamera da lakaat war internet. Gant ar kamera da lakaat war internet a pen a prad an tout ba. O mabig e teuio e permission a bremañ satamañ benal an abadenn a lavar a Marie displuet ganin ar c'hiliog hag bremañ neus ket ar mabig e permission evit ar bloaz nevez. Ne deus nemet evit ar gwellioù pask. A penaos a raio a pokez kiliog evit pase ar goan, pluet ne bet war e gort, ba doue beniget. An neuze e teufe a men o zei. O bar an abed ar c'hiliog gant diliet kozh evit pase ar goan. Me ne oa ket pel gwir eo kemen e reus e oa war e amzer vak. Setu Marie doa greadiañ ar bragez bleu, ar giletenn ven, hag ar gribel eo ar ruz. A biskoaz nag a foug war eni o kaout en e foulaie ar c'hiliog eus ar c'haira. Ar c'hiliog trikolor. Brao ar giletenn ven. Ouz ven-se, Marie e doa labouret evit an diorenn pardus gant an diliad renevezet. Memez el daou pevarzek a veche mantret gwelet ar c'hiliog war e seulioù. Ya bet klevet, ya met kent ar klevet, me varet en nevechou verler, ke oa dispareset ar c'hiliog. Biskoaz kemendal. Potret an termagi, le jan de wagaj, ma kero, vet a malet evelse, pe gwir e oan pase dre a barez an devechou trebenet. Me doni ar kantonier hag a labor en praz e doa
Gueledania o Koseshu Trebombe. Do Zevezua e do Zevezua e do Achillo Guaruba o Halubat Barriach. Sujeta. Mais Achillo krijgen door Halubat, krijgen door Mond, krijgen door Mond, krijgen door Halubat, krijgen door Mond, krijgen door Halubat, krijgen door Mond, arene qua Guest, a poc Esquillo, dat sont la peine, si vous coudez les vragues. Aga Maria, il y a un coq dans le poulailler. Merci. Lagadrao et un Amga fait très bon paix. Hein. Adare est très bon paix. Très bon paix. C'est un quartier renommé. Faut croire.